Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngemeko esuka pha kowayesistriker seqela leKaizer Chiefs pha uPhumlani Mkhize khwelezehlelo umfana omdala pha kwistriker seKaizer Chiefs ke uKhanyisa Mayo. Sithi ke yena ke engumkhize uphoxeke kakhulu yimeko kaKhanyisa Mayo. Uthi ngexesha iKaizer Chiefs imemeza into yokubana isayina uKhanyisa Mayo, uthi yena wavuya kakhulu waqonda ukubana ke nazi impendulo zeKaizer Chiefs ongakwazi ukora amanqaku. Ithi yasifumana istriker ke esizawukwazi into yokubana siyikhulule kweli cala lamanqaku. Uthi bengazi into yokubana ke kanti ngulo Khanyisa Mayo unje lo. Uthi noko uKhanyisa Mayo umfana omdala kule midlalo mingaka eyi-12 ade wayenikwa ithuba yiKaizer Chiefs usenenqaku elinye, futhi ke akubonakala ukubana uya emva uya phambili performance yakhe uthi ayintlanga konke. Uthi ke masiyeke ke ukukora amanqaku, sike sithethe ngeperformance oku kokupasa ke uncedise iteam xa idlala, uncedise ekukoreni kweteam. Uthi nalapho akaveli konke uKhanyisa Mayo. Uthi yena xa imjongile akaqondi into yokubana ke iKaizer Chiefs liyawuqhubeleka imsayine uKhanyisa Mayo emveni kwale season. Uthi noko akazithengisanga uKhanyisa Mayo pha kwiqela leKaizer Chiefs. Iperformance yakhe uthi hayi ngeke iphuwa kakhulu. Uthi hayi ngulo Khanyisa Mayo ebemthembile. Uthi udane kakhulu yena enguPhumlani Mkhize yiperformance ke kaKhanyisa Mayo. Uthi ngendlela ebemazi ngayo uKhanyisa Mayo esadlala pha eKapa, uthi ebecinga into yokubana ke wawufika kuKaizer Chiefs ke enza umohluko, kanti uKhanyisa Mayo ayisenguye la Khanyisa Mayo ebemazi. Utsho kanjalo ke pha uPhumlani Mkhize ke ethetha ngemeko ke kaKhanyisa Mayo, performance yakhe pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Yabona ke baphulaphuli ke ayingeyedwa uPhumlani Mkhize onemibuzo ngoKhanyisa Mayo, phantse bonke abantu banemibuzo enganampendulo ngoKhanyisa Mayo. Ndiqinisekile wonke umlandeli weqela leKaizer Chiefs ngexesha iKaizer Chiefs ikhupha isibhengezo sokubana uKhanyisa Mayo bayamsayina, wonke umntu pha wayevuya enengqondo yokubana yatsho iKaizer Chiefs yakhululeka, uzofika uKhanyisa Mayo enza umohluko afaka amanqaku, ngoba iKaizer Chiefs ayidinga nje umntu wokufaka amanqaku pha ngaphakathi eboxini kuphela. Wonke umntu ke amathemba ebawaphose pha kuKhanyisa Mayo, noko uKhanyisa Mayo wafika ke mhlawumbi wafika wahlulakala umfana omdala ime kanye ke yiKaizer Chiefs, ngoba ke naye uPhumlani Mkhize nento ayithethayo ebalulekileyo into yokubana mhlawumbi isystem nestyle sokudlala kwabaqeqeshi beKaizer Chiefs mhlawumbi uKhanyisa Mayo asifithi kuye, mhlawumbi yohlulakala yindlela abafana abadala abamdlalisa ngayo. Utsho kanjani uPhumlani Mkhize, nathi sicinga loo nto mhlawumbi isystem yeKaizer Chiefs ke iyamchana pha uKhanyisa Mayo. Wonke umntu unemibuzo engaphendulekileyo iperformance ke kaKhanyisa Mayo. Nathi sinayo into esikrokesayo ukubana ke mhlawumbi iKaizer Chiefs ayizuba saqhubeleka noKhanyisa Mayo xa kuphela le season. Asazi ke baphulaphula, mfuna ke ndive ngani nento yokubana nicinga ntoni na ngoKhanyisa Mayo. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.